algus on natuke kehvake. Aga elame üle. Tahtsin siis täna rääkida sellest teile, et kuidas ma siia ajakirja sattusin ja kuidas see päev läks. Sellest ma muidugi ühes vlogis selles mõttes näitasin ka, kuidas ma seal käisin natuke, aga seal selles mõttes ei olnud nagu seal pildistamisest mingisugust materjali väga. Aga jah, et kaks asja siis jooksid kokku. Üks asi on see, et ma tegin siis poolest aastat tagasi selle kanali, mida te praegu vaatate ja mida te võite ka vabalt tellida, et teil tuleks teada, kui ma järgmise video panen. Ja see tegelikult sai alguse sellest, et ma terve elu pidasin nagu dieeti kogu aeg ja kogu aeg selles mõttes hästi kinnisidee oli kaal, oli mul hästi kinnisidee ja ma olen kõik dieedid ära proovinud maailmas, nii et kui te tahate teada, kuidas üks teine oli, siis banaani dieedist Sime on siin praegu kurikuulsa, ajakirjanduses kurikuulsaks saanud Sime on siin. Et jah, ma olen kõike seda teinud, aga üks hetkel sükka asi lihtsalt, et pärast ühte rasedust, keskmist, pärast teist rasedust, enam kaal ei hakkanud kukkuma. Ja selles mõttes, et üks põhjus kindlasti oli see, et ma jätsin suitsetamise maha lõplikult. Kui ma ühegi raseduse ajal ei suitsetanud, aga pärast esimest nagu ma hakkasin uuesti suitsetama. Ja. Aga jah, pärast teist ma jätsin, tegelikult oligi nii, et ma jätsin maha siis, kui ma teist last jäin ootama ja sellest saab nüüd 7 aastat. Sai aprillis 7 aastat. Üle 7 aastas ma ei ole enam suitsetanud. Ja noh, see on ka pärast ei hakanud enam. Ja noh, ma ei tea, on ja igasugused muud asjad, vanus tuleb peale, eks ju, ja nii kui niigi seedimine aeglustub ja kõik. Et eks seal on mitmeid põhjused, igal juhul ma kaalun enam alla ei saanud. Ja lõpuks oli üks sõbranna, kelle nimi oli, on siia maani Karin, aga tema ei vaata mu videosid, minu arust. Ütles, et kuuled, et lõpeta ära, noh, paljud olid öelnud, et küll teha jahu nendest dieetidest kogu aeg, aga temaga kuidagi me saime ühise sõbra Helena lapse sünni peal kokku ja siis ta nagu ütles, et kuuled, et vaata neid, soovitas mulle pari youtuberit, Ameerika ja Inglismaa youtuberit, kelle olid täpselt keha positiivsuses, üksed keskmises suuruses naiste, et see otseselt ei ole nagu pluss suurus, see otseselt ei ole nagu normaal suurus, sa oled seal kuskil vahe peal, et tavaosakonnas on riidud võibolla väikesed, pluss suuruses osakonnas on suured ja see, et sa oled seal kuskil vahe peal ja siis, et kuidas nagu õppida elama nagu normaalselt. Nagu harjuda ära sellega, et sa oled selline nagu sa oled ja et sul on selline keha nagu sul on ja see ei ole nagu mitte midagi vale ega kole ega siit kõik ei pea olema nagu null suuruses. Ja ühesõnaga nad jah kuidagi õudselt ja sealt nagu noh õudselt nad muutsid mu maailma ja selle nagu mu mõttemaailma ja üleüldse ja ma selles mõttes sealt saingi selle inspiratsiooni siis, et hakata, et teha ise. See kanal, sest Eestis ei olnud sellist nagu keha positiivsuse kanalit, nagu minu oma on selline keskmine, suurus keskmine vanus, lihtsalt igapäeva elu, et youtuberid muidugi Eestis on palju. Aga jah, et nagu sellele suunatud sellist kanalit ei olnud. Ma tegin ta ära, alguses sellel ajal tegelikult ma töötasin veel naiste lehes, nii et tegelikult ta jooksis alguses läbi Õhtulehe veebist. Ja alguses oligi, ma mäletan, et veel TV3-7 uudistesse Anneli Adermann, keda ma olin töötõttu nagu tunnen, kutsus mind sinna rääkima mu kanalist. See oli hästi lahe kogemus ja ainult, et ma olin hästi närvis ja ma ei mäleta nagu reaalselt üldse. Täielik tühjus, täielik kaugmälu selle koha peal, mida ma rääkisin seal. Aga tundub, et nagu kõige hullem ei olnud, et tagasi seda oli nagu normaalne. Ja siis nüüd, võt ongi, et ei ole, eks ju, neid kanaleid väga ja minul on ju väike kanal, on ju, et selles mõttes, noh, ta ei ole ikkagi alla 1000 on ikkagi, nagu minul on, mul on ju mingi 500 midagi telli, et alla 1000, noh, ei loeta üldse selles mõttes mingiks, isegi YouTube ei arva, et see mingi eriline kanal on, et noh, ma ei ole ka viitsinud selles mõttes, ma lugesin just ühte uuringut, et kui iga video alguses ja lõpus ütled, et telli mu kanal ja vajuta like, et siis nagu väga palju rohkem inimesi teevad seda, sellepärast,
sellepärast, et muidu nad neil läheb meelest või nad ei viitsi või ei tule selle peale, et noh, ma ei tea. Ma ei ole väga seda katsetanud. Et alati, kui nagu mingi selline keha positiivsuse teema on, või noh, mitte alati, aga tihti peale kutsutakse mind. Ja siis teine kord oligi nüüd talvel, kui ma käisin Ringvaate saates, mis ka, millest ka on mingi vlog olemas. Et seal oli siis põhimõtteliselt üks film oli ETV-st või kahest tuli ja nad tahtsid, et ma nagu natuke kommenteeriksin seda ja avaldaksin siis oma arvamust nii-öelda kes öeldaks? No ei saa öelda mitte osses, et nad ei öelnud mulle, et kuuled, et sa oled hea paks vaata, et tule aga jah, et siuke keskmises suuruses inimesena, et ma tuleksin ja kuna mu see kanal ka oli ja nii. Aga isegi kui ma seal olen käinud seal teles ja nii, et ega ma väga ei ole ka seda kanalit nagu niimoodi promonud, et ma ei tea. Noh, eks ta on mul natuke selline eraprojekt, kus ma katsetan asju sellepärast, et ma ju annan ka loenguid ja koolitusi. Päike vägevalt siin mängib, aga Ringvaatesse siis kutsus mind Grete, sellepärast, et Grete, et ma töökaudu tunnen. Ja siis nüüd siin maigu, Anne stiilis on selline lugu, et ma tunnen töökaudu. Ma näitan teile ka kohe Anne ja Stiili peatoimetajat, kes on, siin on muuses mingi tester kaasas, ma kindlasti tahan seda proovida. Aga näed, siin on ilus Marilis, kellega me käisime kunagi aastaid tagasi koos veel konverentsil. Ja sellest ajast ma nagu teda tunnen. Ja temal oli, kuna siin ühel, noh, see lugu ei ole ainult minus, see on nagu, ongi selline kehapositiivsuse lugu. Ja siis ta kutsus, mõttes nagu minu peale ja kutsus mind sinna. Ja see oli selles mõttes hästi lahe, et ma kuulsin, et Katrin Sangla teeb seal meiki, mis oli kohe nagu see, et ja sinna ma tahan minna. Ja siis seal oli hästi lahe see stilist, Marion Laev, kes on ka Instagramis täna just jagas ühte, või täna ta jagaski ühesõnaga selle looga seotud nagu seda fotot ja Instagrami loos enda omas. Ja muidugi fotograaf oli hästi lahe, mulle meeldis hästi lõpus ja ma vaatan, mis see nimi oli, Anu Hammer. Väga lahe oli. Aga jah, jumestus ja soeng mõlemad olid Katrin Sanglalt. Ja selles mõttes see oli hästi huvitav, et ma sain Katrin Sanglalt hästi palju lahedeid soovituse. Esiteks ta oli hästi lahe, see nagu lokkide tegija, aga seda ma ei jõua endale osta praegu. Aga ta soovitas ka ühte hästi head lauvärvi, mida ma ei ole leidnud kuskilt. Ja siis ta soovitas hästi head puudrit, mille ma, Max Factory puudrit, mille ma tellisin illeti, mis on ka Look Fantasticus, siis ta ainukesena kohale jõudnud kõikidest asjadest teidal kombel. Et, ja ta tegi nagu teistmoodi, et ma olen hästi ärjunud enda nägu nägema nagu enda tehtud jumestusega. Ja tema tegi teistmoodi, ta pani mulle ripsmad pikendused siis ilmanurkades ja sellised üldse siukeseid juhtis nagu mingitele asjadele tähelepanu, mis nagu vananeva naha puhul on olulised ja selles mõttes, eks ma olen nendest rääkinud ka mingites vlogides ja asjades ja eks ma tulevikus ka ikka räägin, kui ma jälle jumestust teen ja mul tuleb meelda, et mõni nipp on näiteks tema käest saadud. Aga jah, see oli hästi lahe kogemus, et Rando läks siis lastega loomaeda nii kauaks ja mina siis läksin, seal oli jumestus ja see soeng. Ja siis oli pildistame ja siis kõigepealt tehti pilt selle foto jooks. Ja see siis, noh, siin tundub nagu ma oleks paljas enne, aga tegelikult ma ei olnud. Mõtegi mul on lihtsalt see nii-öelda asi edis. Või mul selle kotkid on manud. See on kurb. Aga ja siis see oli hästi lõbus selline. Ja need teised naised tundud ka hästi üks rahvad ja inspireerivad, kes siin selles sarjas on. Et mu kõrval seal esipildil on üks 189 cm pikk 17-aastane tüdruk, kes on 169, no üle 20 cm pikem ennast. Aga suurem osa sellest pildistamise ajast läks muidugi selle foto tegemise peale. Et noh, see kuidas see kleit kokku pandi ja kuidas see
kuidas see peegel seal taga paika pandi ja kõik oli selles mõttes ikka paras teadus ja mängimine. Ma ütlen ausalt, see ei ole mu lemmik pilt. Selles mõttes, et fotograafi näitas mulle teisi pilte ka sealt sarjas. Et tegelikult mina ei oleks endast, kui mul oleks valida, ma oleks endast seda pilti siia valinud. Et siin kuidagi, ma ei tea, mulle ei meeldi see pilt minust endast. Aga ma saan aru, et see on nagu hea foto ja et see on nagu üleüldse kogu see taust ja kõik see kleit ja kõik see stilistika ja kõik see asja oli mega. Lihtsalt see konkreetne klõps ei meeldi mulle. Teised, paar teist oli seal. Ma lootsin, et äkki ma saan kõik need paremad fotod, aga ilmselt nad töötlesid ainult ühe ja saatsid mulle ka ainult ühe. Aga jah, et ma, seal oli paar teist pilti, mis mul on meeles, mida fotograaf mulle kaamerast näitas. Ja see oli, need olid paremad, minule meeldisid rohkem ütlemist niimoodi. Ja mul on nagu kahju, et need ei läinud, aga selles mõttes selliste asjadega on juba niimoodi, et ega sa valida ei saa. Ja üldse teisi inimesi näed täiesti mingi teise pilguga, sest et kui näiteks vaatadki kas või Facebookis või kuski mingi profiili pilte inimeste omasid, siis vähem mõtled, et võid, miks ta siukse pildi pani, et ta ei ole nagu üldse... et ta on tegelikult näeb nagu parem välja või nii, aga tegelikult inimene võibolla ise näeb selles pildis midagi, mis talle meeldib nagu enda juures sel hetkel ja siis ta panebki selle pildi ja ennast nii kui nii inimesed hindavad hoopis teistmoodi kui kõrvalt vaatajad, et selles mõttes jah, selline on siis see lugu sellega, aga igal juhul on jah see, et mul on hea meel, et mul on olnud selline töö ja selline elu, et mul on nagu sellised kogemused nagu tulevad mu juurde, et ma saan käia sellistes huvitavates kohtades ja näha neid kaadritaguseid ja selles mõttes, et see ongi siin ajakirjas on see lihtsalt üks klõps, aga tegelikult siin taga on mingi väga paljud inimeste väga palju, mitud need tunnid tööd, sellepärast, et seal oligi ju selles mõttes kõned jumestajad, stilist, fotograaf ja assistent, see Marilis ise oli kohal ja veel seal inimesi, et see kõik on nagu seal taga on nagu hästi suur töö ja see on hästi hästi huvitav selline sebimine ja kuna ma annan ka koolitusi ja loenguid, siis mulle kõik sellised, minu koolituste loengute teemad ongi selline meedia, sotsiaalmeedia, ütleme suhtlusmeedia, kuidas meedia nagu selles mõttes ära kasutada enda huvides, et mitte nagu negatiivses mõttes, aga positiivselt, et kuidas saada nagu need tulemused, mida sa tahad, et meedia ütleme meedial mitte lasta ennast ära kasutada, et see on jah see, millega ma praegu olen, mida ma nagu ise kogu aeg jätkuvalt juurde õppin ja mida ma räägin hästi palju nagu enda kogemustest, et hästi, hästi suur osa sellest tulebki täpselt. Mul on hästi hea tagasi seal endale loengutele, et ma olen nii õnnelik selle üle, ma ei siia maani nagu ei suuda uskuda, et inimestel on huvitav kuulata midagi, mida mina räägin nagu oma ilust ja oma kogemustest ja iga selline kogemus teeb selle jälle, nagu annab mulle jälle ühe võtme või ühe sammu, et nagu veel nagu rohkem osat rääkida inimestele või rohkem nagu huvitavamaid näiteid tuua. Aga jah, ma ei oskagi muud öelda, et see on siis see lugu, kuidas ma maigu Anne ja stiili sisse sattusin ja seda te saate muidugi osta, kui te peaksite tahtma. Mitu inimest on mulle juba kirjutanud ka, et nad on juba ostnud. Et selline lahe kogemus ja loodan, et teil oli huvitav natuke kuulda. Kuidas see asi käis? Ühesõnaga, kui teile meeldivad mu videod, siis vajutage telli ja siis teil tulevad teavitused ka selle kohta, kui ma uue video teen ja seda kellukest võib vajutada, siis tulevad kindlasti igakord. Ma loodan, et sul oli vahva kuulata ja ma loodan, et sa tuled järgmine kord ka, et loodetavasti siis laupäevaks proovin jälle mingi vlogi üles saada, kui ma vähegi mahti selleks saan oma praeguse kiire elutempo kõrvalt ja üldiselt nüüd lubab juba, et ilm läheb ka normaalsemaks ja kõik läheb üldse palju vägevamaks ja üldse kõik läheb ainult paremaks, sest muud varianti ei ole. Aga okei, aitäh sulle, et sa vaatasid ja näeme järgmine kord. Tšau! No nii. Et siuke
ja